Sombo. Aduh. Itu seperti suara Kakang Bomo. Sepertinya begitu. Aku tak sembunyi ya? Boleh Kakang sembunyi di belakang tirai itu. Oh iya, aku akan sembunyi di belakang tirai. Nah, ini tirainya tak pasang di sini. Aku akan sembunyi di belakang tirai. Waduh, kok ketutupan Dewi? Di sana ada lubang Kakang, bisa dibuka. Oh iya, aku akan melihat dari belakang tirai. Agnyonowati, Sombo, Agnyonowati, kalian ada di sini? Injih Kakang Bomo. Wah. Agnyonowati. Injih Kakang. Apakah benar di sini ada Sombo? Tidak ada Kakang. Lah, tapi di belakangmu itu kok ada tirai yang besar. Ini tadi aku habis jemur tirai Kakang. Jadi tak pasang di sini biar kelihatan mewah. Aku kok nggak percaya. Coba saya lihat. Tunggu Kakang, hentikan. Aku kok semakin curiga. Kenapa saya tidak boleh menyentuhnya? Tirainya tadi habis di kencingin kucing Kakang. Wah, gak apa-apa. Aku akan ngecek dulu. Walaupun dikencingin kucing wis biasa, aku sudah biasa memelihara kucing. Aku ini pecinta kucing, pecinta hewan. Waduh. Wah, nah ini apa ini? Ini kayak orang ini. Wah, Sombo. Ternyata kau ada di sini, Sombo. Waduh, Kakang. Aku bisa jelaskan, Kang. Sudah. Jangan kau jelaskan lagi. Sini kau Sombo. Injih Kakang Mas, pripun? Ternyata sudah kelihatan kalian berdua bermain serong di belakangku. Tapi Kakang, aku sebenarnya tidak bisa menahan rasa cinta ini kepada Kakang Mbok Dewi Agnyonowati, Kakang. Setuju. Dengan suara bergetar, namun pecah oleh tangis. Sombo, lihatlah wajahku Sombo. Aku dulu yang menyuapimu saat engkau lapar. Aku yang menjagamu saat engkau jatuh. Tapi hari ini kau mencuri satu-satunya cahaya dalam hidupku Sombo. Mengapa? Mengapa Sombo? Mengapa kau harus engkau yang melakukannya? Sarjen Sombo dengan suara yang merintih bersujud di kaki Stijo. Mohon maaf Kakang Bomo, mohon maaf. Aku tidak bermaksud Kakang. Wah, minggir. Tidak usah seperti itu. Kemarahanku sudah memuncak. Aku tidak bermaksud Kakang. Kakang Prabu, bunuhlah aku. Aku tidak akan melawan. Lidahku tak mampu membela diri. Karena cinta ini memang kutukan bagi kita, Kakang. Namun
Tolong jangan sakiti Hak Nyonowati. Biarkan aku saja yang menanggung semua amarahmu, Kakang. Dewi Hak Nyonowati menjerit, memeluk kaki Setijo. Kakang, cukup, Kakang. Gusti Prabu, cukup. Cukup, Gusti Prabu. Gusti Prabu Bomo, cukup. Akulah yang berdosa, Kakang. Akulah yang meminta jalan ini. Jika tanganmu harus bersimbah darah, biarlah darahku yang pertama mengalir. Biarkan adikmu mati karena kesalahanku, Kakang. Setijo pun memejamkan mata, menghunus senjata. Cukup. Cukup. Penyesalan kalian tidak akan bisa mengembalikan kehormatanku yang sudah kalian injak-injak, Sombo. Di dunia ini, kita saudara, tapi di ujung senjata ini, kau adalah musuhku. Prabu Setijo ngambil keris di badannya dan menikam Sombo hingga gugur. Sombo, Sombo. Tidak, Kakang. Hak Nyonowati, lepaskan. Sombo. Sombo. Kamu tidak pernah memandangku. Aku sudah bilang. Hak Nyonowati itu istriku. Kenapa kamu tega? Karena kamu sangat tega hari ini. Aku akan membunuhmu, Sombo. Hatiku sangat panas sekarang merasakan ini. Sombo pun gugur di tangan Setijo Bomo Narokosuro dengan keadaan tubuh yang dipotong-potong, disobek-sobek oleh Bomo Narokosuro. Dewi Hak Nyonowati merangkul jasad Sombo hingga yang bersimpah darah. Kakang Sombo, Kakang Sombo, tunggu aku. Gusti Prabu. Gusti Prabu. Terima kasih atas kematian yang kau berikan pada kekasih sukmaku. Kini, jemputlah aku agar kami bisa bersatu di alam yang tidak mengenal hukum dunia. Hak Nyonowati pun mengambil keris yang terjatuh setelah digunakan Setijo untuk membunuh Sombo dan melakukan bunuh diri dengan keris dari Setijo karena tidak rela atas kematian kekasihnya Sombo. Kakang Setijo, karena aku sangat mencintai Kakang Sombo dan Sombo telah mati, maka aku merelakan patiku untuk mengikuti sukma dari Raden Sombo, Kakang. Oh, Hak Nyonowati, Hak Nyonowati,
Kenapa engkau tega seperti ini, Agnyanawati, Agnyanawati? Aku rela jiwa ragaku untukmu, Agnyanawati. Tapi kenapa engkau mengkhianatiku seperti ini? Agnyanawati, Agnyanawati. Agnyanawati.